Jadi di hamu hulahula nami, di hamu hulahula nami Raja Sitorus. Gabe amangboru. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Debata Pardenggan Basa i. Di naung saut ianakhonta manjalo pasupasu parbagason sian huria i marhitehite parhaladona. Raja nami, Raja Sitorus, tulang na burju, dison ro do hami pasangaphon hamu hulahula nami Raja Sitorus. Huboan hami do tudotudo di sipanganon raja nami. Dohonon nami ma hata ni sipanganon raja nami, sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na hupasahat hami tulang, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Mauliate ma. Jadi di hamu amangboru nami Raja Pangaribuan. Horas ma tulang. Di ari na uli, di bulan na denggan, di las ni rohanta sadari on, ro do hami hulahulamuna Raja Sitorus pasahathon dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat. Mardongan tangiang sian hami amangboru, asa rap mudurudur ma hamu tu dolok tu toruan, tio ma angka mual inumonmuna, jala sahat ma angka na uli, sahat ma angka na denggan tu hamu Raja Pangaribuan tu joloan ni ari on. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, las ma rohamuna. Mauliate ma. Horas ma. Mauliate ma. Manjalang ma, jalang hamu. Jumpang au do hape holong na ias lambok situtu, mangkaholongi au di ngolungki, mangkahalashon na hurang lobi. Serep ni roha i, i do jumolo ingkon dibaen ho, arta na boi sinarido i, denggan na i rohami hasian. Aha na boi terbaen au sian gogo roha nang pingkiranki, na ingkon lehononku pe lehononku tu ho, asa boi denggan marbalos holongmi. Ho do i hasian, alus ni tangiang pangidoanki. Na tung pos do rohangku di Tuhanku, ho diriku, ho do hasian holong panimpuli di ngolungki. Ai tung so boi pe au olat tu panerangan. Tarsongon dongan-dongan hita na lobi pasadia. Alai sude na gelleng hita ndang jadi hahurangan. Anak pongki do au marga dia. Ai tung so boi pe au marwongan manilon marjongkangan. Tarsongon dongan-dongan hita maserep marpingkiran. Alai sude na gelleng hita ndang jadi hahurangan. Anak pongki do au marga dia. Jadi pos rohangku di hamu na dua. Godang do pertengkaran-pertengkaran di rumah tangga. Alai adong do na laho sidohononku tu hamu. Kebanyakan pertengkaran i ala ni pihak ketiga, ala ni i. Ganti hamu ma handphone muna, lean hamu tu au. Ate. Ai handphone i do pertengkaran, jadi unang pa ganti hamu ma i lean hamu tu ahu. Jadi songon i ma nang di ho inang. Songon i ma nang di ho inang. Sehat ma ho, dipasupasu Tuhan ma ho, nunga aha be na pinarsinta ni roham. Ate inang da. Jadi, andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ho madogudogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma hata sian hami, sian HKBP Resort Pondok Kopi. Jadi songon i ma ito, molo balga ma nang na otik ni on, angka parbue ni holong na binoan di angka dongan sahutam, las ma roham i ate ito. Jadi songon i ma nang di ho panganten nami. Jadi hami sian dongan sahuta mandok, oh, si Riki dengan paribanku boru Sitorus. Kebetulan di jabu boru Sitorus do. Jadi anggo sidohonon nami, selamat berbahagia lah ya. Semoga keluarga yang berbahagia dan semoga gabe keluarga sitiruon hamu tu joloan on. Asa dapot ma dohonon ni songon na nidok ni natuatua, dangka ni arirang ma inna na peak di tonga ni onan. Badanmu ma na so sirang, tondimu ma marsigomgoman. Asa rumah adat ni halak Jawa inna beratap genteng, rumah adat ni halak Batak inna beratap ijuk. Sai tubu ma di hamu anakmu baoa angka na ganteng-ganteng dohot borumu angka na bisuk-bisuk. Mauliate ma. Jadi songon on pe di hamu parmusik nami. Gabe ma. Silakan. Mauliate ma di amang dohot dainang. Dison ro do hami dongan sakarejo ni si Riki sian Hermina Galaxy. Torop do hami na ro amang dohot inang. Jadi nangkin marpangidoan do hami asa naeng pasahathon parbue ni holong nami asa diiringi musik ma annon. Stay tune, stay tune ma asa ro ma hami mandapothon Riki dohot keluarga ni inang uda nami dison na sedang berbahagia. Jadi sekali lagi mandok mauliate do tu Tuhanta, ala boi do Riki sahat tu sadari on dipatulus sude dalan dohot cita-cita ni Riki dohot inanguda. Jadi sian Tuhanta ma mamasu-masu keluarga angginami Riki dohot anggi borunami, tong dohot sude keluarga besar ni Pangaribuan nang Sitorus. Mauliate ma, Tuhanta mamasu-masu. Pandang pertama, lihat nona langsung suka. Nona salting secu abis buang buka. Sama buku pusunya tiap hari sampai play datang dalam mimpi ingin nona manis lah. Nona secu selan cuek aduhai. Kalau nona suka, jang buang buka, jang selan cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jang pura-pura, abang su tarima asal ada nona bicara. Secu, secu, selan cuek baru malu. Aduh, ada ini mau juga abang yang rayu. Secu, secu, selan cuek baru malu. Aduh, ada ini mau juga abang yang maju. Boa naung da hasian manang tu dia pe ho laho, naeng nian ahu di lambungmu, tung satongkin pe ito, unang tinggalhon ahu sasada ahu. Holan tong di rohangki, ai holan ho di lipingki, tung magargar busuk buhit holong na di rohangki, ndang na laho muba sian ho. Ansura boi ma nian dumdumonku bulan i, surathononku ma disi isi ni rohangki. Asa tangkas diboto ho, asa tangkas diida ho, tung so ada hasian na asing sian ho. Ho ma di ahu, ahu ma di ho, hita na dua. Hita na dua gabe sada. Musik. Holan ho na borungku, da hasian. Ai holan ho di lipingki, tung magargar busuk buhit holong na di rohangki, ndang na laho muba sian ho. Ansura boi ma nian dumdumonku bulan i, surathononku ma disi isi ni rohangki. Asa tangkas diboto ho, Asa tangkas diida ho, tung so ada hasian na asing sian ho. Ho ma di ahu, ahu ma di ho, hita na dua, hita na dua gabe sada. Ho ma, ho ma di ahu, ahu ma di ho, hita na dua. Mauliate godang, terima kasih. Jadi kepada kedua pengantin ini dari teman-teman Bapak ini, bahwa kalau umpamanya selama ini Bapak ada urusan keluarga alumni katanya sampai jam 12 malam, jam 1, itu tidak apa-apa, ini karena bernostalgia dari teman-temannya dari kampung, ini dari kampung. Jadi teman sekolah dari kampungnya, dari SMP Sirait Uruk Porsea. Jadi SMP Sirait Uruk Porsea ini ada uniknya ini nih, keluarga alumni ini sudah ada juga mantan bupati, ada diplomat di PBB seperti Bapak ini, ada di BUMN, direktur BUMN, direktur PGN ini, biarpun begini nih. Jadi ini alumni Idol tahun-tahun sadia, tahun 87. Jadi ini paropera, dulu ada opera di Porsea, tontonan Bapak ini dulu di Porsea. Jadi doa kami, pesan kami dari alumni kepada kedua mempelai, kalau ada orang Batak udah biasa bikin umpasa Batak ya, kami dari alumni ini berpantun. Nanti cakap ate. Langit membentang warnanya biru. Cakep. Turun hujan menimpa batu. Cakep. Selamat menempuh hidup baru, bahagia selalu sepanjang waktu. Cakep. Ini buat boru Sitorus, jalan-jalan ke Sukabumi, mampir dulu di Cisarua. Biar ingin disayang suami, ambil dulu hati mertua. Buah jeruk dari Berastagi, buah salak dari Sidimpuan. Harapan kami anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Jadi burung cendrawasih, burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku terkira-kira. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau aku melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, untuk kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini denganku, dengarkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Jadi, karena kalau saya bilang umpasa pasti tidak mengerti ya. Saya mau katakan, ketika kalian dipertemukan oleh Tuhan dan menjalin hubungan sekian lama, ada cerita yang indah-indah. Mungkin nanti ke depannya tidak seindah waktu pacaran. Itu pasti. Jadi jangan bayangkan indahnya pacaran itu nanti ketika sudah berkeluarga. Yang ingin saya sampaikan, ketika kalian diberkati oleh pendeta tadi di gereja, pesannya hanya satu, tidak boleh bercerai kecuali oleh kematian. Saya pesankan, rumah tangga itu akan tetap berdiri teguh ketika dibangun di atas pondasi yang kuat. Apa itu pondasi yang kuat? Bangunlah rumah tanggamu di atas firman Tuhan. Tidak ada yang lain. Ketika kau bangun rumah tangga ini di atas pondasi firman Tuhan, maka kami semua di sini akan ikut senang melihat kalian nanti sampai kakek nenek. Begitu ya, Rizky, ya. Patudu ma ho na anak ni raja sian Pintu Bosi tu hulahulanta Raja Sitorus. Ya, tunjukkan bahwa kau adalah anak ni raja sian Pangaribuan. Ya, bagaimana caranya? Hormat kepada mertua, sayang kepada orang tua. Ya, itu saja, tidak ada yang lain. Ketika itu kalian laksanakan, pasti keluarga ini akan tetap dalam penyertaan Tuhan. Saling percaya, saling mendukung, saling mendoakan suami dan istri. Semoga Tuhan segera mengaruniakan anak dohot boru pada keluarga kalian. Sitoru ama do siulok Pintu Bosi, Naga Saribu, Tanjung Parningaran, nang mangarerak do i tu onom pudong, alai marsada do i, marsada di Torpana. Ai tarbarita do i tu panai Torpana, manat do i anggo mardongan tubu, elek marboru somba marhulahula, tarida do tahe, torop do na taruhi. Torpana, Toga Raja Pangaribuan, torop do i. Anggo senyum ni boru Sitorus on, nda tung so sonang roham ate. Senyum. Bangga dia punya suami Pangaribuan. Ini di sini tumpak dari seluruh handetolan kita, teman-teman sejawat, mama, dan Pangaribuan. Ini terjadi karena kalian berdua. Untuk itu, kepada parumaen kami boru Sitorus, ambillah tumpak ini sebanyak-banyaknya. Jangan ketawa, serius ini. Ya, biar ini ada modal dari dongan tubu Pangaribuan. Mauliate. Tepuk tangan dulu untuk boru ni raja i. Beha amangboru, nga rade hamu. Nga rade hami. Nga boi udutanta ulaonta. Na uli, rajanami. Amangboru na burju. Nunga hundul hita di kursi tiar, ganti ni Amang Tiar. Anggiat ma tiar haroan ni angka panggabean, parhorasan dohot angka silas ni roha. Didok na tua-tua, binsar mata ni ari, poltak ma antong mata ni bulan. Tangga do balatuk, laba-laba do anggo parpintuan. Pasahat hamu ma pinggan panungkunan asa tapungka di na mangkatai. Na uli, rajanami, pinauli sopo-sopo di topi ni balian, panision ni pamuro, paradianan ni pangula. Holan hata alus, holan hata olo do alus, rajanami, ndang marsidalian. Molo marsuru tu hami raja ni hula-hula. Amangborunami na marlopes, ro ma jo hamu amangboru. Binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan. Mangarade ma hamu rajanami, ai ro ma hami pasahat pinggan panungkunan. Nunga rade hami amangboru. Mauliate ma di hamu amangborunami. Dison nunga sahat tu hami pinggan pasu, pinggan panungkunan. Pangidoan ma tu Amanta Debata mamasumasu ma di hita di ulaonta di bagasan sadari on. I ma tutu raja nami. Jala hot ma hita dibaen di bagasan las ni roha. I ma tutu. Pinggan pasu ma on amangboru na marisihon boras pir. Asa pir ma pongki bahulbahul ma antong pansalongan. Pir ma tondinta be martambatamba dohot angka sinadongan. I ma tutu. Laos adong muse do dison napuran tiar, hasoloman ni boru ni raja, sipaulak hosa loja. Asa napuran talotalo ma antong rangging masiranggongan. Tung badanta amangboru padaodao, tondinta tongtong ma masigonggongan. I ma tutu. Laos adong do muse dison ringgit sitio soara na nicetak ni pamarentanta. Di tangiang nami antong ni Amanta Debata, dioloi dohot angka di tonggotonggo nami. Pinantikhon ma hujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu antong mangalangka tusi ma dapot parsaulian dohot angka pangomoan. I ma tutu. Antong amangboru, hubuat hami ma sian pinggan panungkunan on tolu ate. Na uli, raja nami. Mangido tingki ma jo hami. Ulahon raja i ma. Ni on ma tu haha doli Raja Pane. Ni on ma tu hita Raja Dori. Molo ni on, didok natuatua, molo mandurung pandurung dapot ma porapora laos mangihut sibahut. Dos ma rohanta molo tung surungsurung ma on tahalashon ma ate. Amangboru, na uli raja nami. Tangkas do on nangkin pinggan panungkunan. Didok natuatua, molo mangkuling taganing mangihut ma ogungna, laos mangihut ma dohot sarunena. Tangkas do on nangkin pinggan panungkunan. Sonari pe pasahaton nami ma on tu hamu pinggan pangalusi dohot marisihon sada ringgit sitio soara dohot di pangidoan nami, sada ma hamu na mangalusi sise dohot sungkun nami. Boru nami. I ma tutu raja nami. Mauliate ma raja nami, mangido partingkian hami satongkin. Di hita gomparan ni ompunta Toga Raja Pangaribuan dohot boru nami. Dison dipasahat hulahulanta tu hita pinggan pangalusi dohot sada rupia na bolak, ringgit sitio soara. Dipangido nasida asa tongtong ma hita sisada hata, sisada soara. Didokkon pande hata, nidurung porapora mangihut sidapot dohot sibahut, rampak dohot dengke sopet. Molo dilehon hulahula silas ni roha, pinaombut ma jo tu hajut, pinadimpos muse, asa une solot di dompet. Horas ma di hita jala gabe na mardongan tubu. 10 juta, 15, 40 juta, 55 juta, 65 juta rupiah. Pasahat hamu ma. Mauliate ma amangboru, sinamot ni boru nami nunga sahat dison. Godangna 65 juta rupiah. Dipasupasu Tuhan ma on gabe silas ni roha di angka ari na mangihut, di hita lumobi di hasuhuton. Antong hasuhuton nami, mangarade ma hamu. Baen hamu ma gondang i. Ma di hamu haha parhundul nami raja i Raja Siahaan. Na uli. Dison marnatampak do hami anggi parhundulmu Raja Sitorus, laho mangidohon tu hamu asa jangkon hamu ma boru nami on doshon borumu. I ma naung hot gabe dongan saripe ni beremuna. Godang do hujalo hami boli ni borinta i. Otik sian sinamot i pasahaton nami ma songon jambar sinagok sipalas roha ni hamu haha parhundul nami. Suang songon i tanggo-tanggo na bolon dohot pinta-pinta nami tu joloan ni ari on, asa tanggo ma partuturan di hita tu joloan ni ari on, di na laho mangadopi angka na masa di tonga-tonga ni keluarga ianakkonta on. Molo hamu di jolo, mangihut ma hami di pudi. Molo hami di jolo, mangihut ma hamu di pudi. Suang songon i nang tuak tangkasan. Nunga tu tangkas uju Purba, tangkas tu Angkola mamungka sadari on, nunga tangkas hita naung sisada boru. Molo di hutamu boru nami on, boru Siahaan ma on. Alai molo di huta nami, hot ma on boru nami, boru Sitorus. Songon i ma haha parhundul pangidoan nami, elek nami, asa uli ma rohamu manggabehi on. Boti ma. Mauliate ma di hamuna anggi ni parhundul nami Raja Sitorus. Tangkas do tutu di bagasan las ni roha hita di bagasan partingkian on. I ma ulaon las ni roha di na marhasohotan tutu ianakkonta, i ma bere nami dohot borumuna, songon tangkas nangkin didokkon hamu na gabe tong boru nami. Alani, di na ro hamu nuaeng ro adop tu adopan nami, na patuduhon na sisada boru ma hita tutu tu joloan ni ari on di keluarga ni borunta Pangaribuan. Tangkas do dihatahon hamu nangkiningan, dipasahat hamu do tu hami songon tanggo-tanggo na bolon. Asa anggiat tanggo antong parhorasan, tanggo panggabean, tanggo nang dohot partuturon di hita tu joloan ni ari on. Las tongtong do diparade hamu hubereng hami dison, i ma aek na tio. Asa anggiat tio parhorasan, tio panggabean tumpahon ni Amanta na martua Debata tu hita tu joloan ni ari on, lumobi ma tu ianakkonta. Toho do songon na nidokkonmuna i nangkiningan, anggi di parhundul, di na ro hamu ro tu adopannami nuaeng songon hulahula ni borunta Pangaribuan on, di na laho pasahathon songon didok hamu nangkiningan songon tintin marangkup. Mansai las rohanami. Adong do pandohan ni natuatua, asa bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna. Tangkas do tutu dipasahat hamu tu hami tintin marangkup. Las di tingki on ma hatahononnami nang pasupasuna. Ima tutu. Tangkas ma tutu tu joloan ni ari on na gabe sisada boru hita. Molo di adopannami, borunami ma i tutu. Asa anggiat ma tu angka tingki na naeng ro, di angka ulaon na uli di ari angka na, tu angka tingki na naeng ro, rap mangulahon hita songon nidok ni anggi doli nangkiningan. Molo adong angka ulaon na uli, angka ulaon na denggan, molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami antong di jolo, hamu ma di pudi. Asa i pe dohononnami ma songon nidok ni natuatua, hot pe jabu inna, hot do i marbulangbulang. Manang sian dia pe berenami mangalap boru, tong do i boru ni tulang. Ima tutu. Alani sisada boru ma hita, anggiat ma pangidoanta tu Amanta na martua Debata, tatangiangkon antong, anggiat tibu gabe, tibu horas borunta on dohot berenami on tu joloan ni ari on, asa anggiat adong dongan ni namborunami on marlas ni roha di bagasan keluarga besar Pangaribuan. Alani tangkas dipasahat hamu, las ma rohanami manjalo. Mauliate ma, pasahat hamu ma. Musik. Mauliate ma di hita saluhutna. Tongtong do hita tutu mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i. Ala tangkas dilehon di hita hahipason, dilehon di hita dame, dilehon di hita silas ni roha. I ma di naung manjalo pasupasu parbagason ianakkonta sian bagas ni joro ni Tuhanta marhite naposona di sadari on, ito. Songon las ni roha ni hita, ito, dison ro do hami laho pasahathon ulos pansamot, ulos panggomgom, ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitolop rambu. Asa tangiang ma on tutu, ito. Asa sisada tangiang ma hita di ianakkonta, anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna. Sebagai tanda dari las ni roha ni rohanta, sonari pasahatonnami ma ulos pansamot tu hamu. Pangidoannami tu hamu ito, sai anggiat ma tutu ganjang umurmuna. Dao angka parsahiton, ulos na hapal dilehon ma angka hapal pansamotan di hamu. Jala ulos siganjang rambu sai anggiat ma tutu ganjang umurmuna. Torop nang pinomparmuna. Pamunumunu angka pinomparmu, pahompumuna. Asa songon na nidok ni umpasa situatua ma dohononnami. Andor hadungka ma togutogu ni lombu. Andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emas tamba tua ma parlinggoman ni siborok, horas ma hamu ito diparorot, sahat Debata silehon tua, jala horas ma hita diparorot. Sahat ni solu ma sahat tu bontean, sonari pe ito, pasahatonnami ma ulos pansamot on, sai sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean, ditumpak asi dohot holong na sian Tuhan i. Sonari jalo hamu ma ito tung songon on pe ulos pansamot on, ulos panggomgom, ulos herbang on. Mauliate ma musik nami, baen hamu lagu i ala naeng pasahat ulos pansamot ma hami. Mauliate. Sian dia ma mulaionku laho mandok tu ho holong ni roha. Horas ma ito. Horas hasian. Nunga tung leleng masitandaan, ndang adong dope laos so ingoton. Ro do ito, ro do au tu ho. Molo dung tong saut hita mardongan, nang manian totop masihaholongan. Unang ma dipaalang-alangan, asa unang gabe sihataon. Haholonganku do ho, saleleng au mangolu, nang ro di na laho mate pe. Haholonganku do ho, saleleng au mangolu, nang ro di na laho mate pe. Ingotonku do ho, ingotonku do ho, ingotonku, ingotonku, ingotonku do ho. Boanonku do ho, boanonku do ho, boanonku, boanonku do ho. Tung leleng masitanda, ndang adong dope laos so ingoton. Ro do au ito, ro do au tu ho. Molo dungkon saut hita mardongan, na mariang tongtong marsihaholongan. Unang ma diparhalang-halangan, asa unang gabe sihataon. Haholonganku do ho saleleng au mangolu, nang ro di di na mate pe. Haholonganku do ho saleleng au mangolu, nang ro di di na mate pe. Ingotonku do ho, ingotonku do ho, ingotonku, ingotonku, ingotonku do ho. Boanonku do ho, boanonku do ho, boanonku, boanonku do ho. Lagu selanjutnya, terima kasih dari kami untuk kedua orang tua kami. Terima kasih Mama, Papa, Inang Simatua atas dukungan doa selama ini sehingga kami berdua bisa sampai saat ini. Teruntuk mamaku, mamaku na burju. Makasih ya, Ma. Mama harus selalu sehat. Makasih, Mama udah kuat ya. Akhirnya Mama bisa ngeliat Hana nikah.